Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Indonesiar zibá foreign minister asíl, zibár nam Retno Marsudi hoóde zibá niki asíl, íba loiyóre Amerikar de asé state secretary zibá niki asé, zibár nam Mike de asé Pompeo. Toi tará de asé hás gorí Indonesiaye hoódde ki buli hoilé, ehón zettór mazé Indonesia zettór mazé UN Security Councilor member boinné, toi UN Security Councilor member boinné hísabe de asé de asé Musolmanor issue ókkolore de asé tará forward gorí muúmikká loi zai faribó en hoiyé. Indonesia to put Muslim issue forward at UN Security Council en hoiyé. UN Security Councilor mazé Musolmanor issue ókkolore tará forward gorí loi zai faribó, muúmikká loi zai faribó, focus gorí faribó, yián de asé. Kiyólla buli hoilé, ehónor time or mazé de asé Indonesia asé, it will use the new position on the UN Security Council to focus the attention on the Israel-Palestine conflict, but Israel-Palestinor mamala asé, endilla aró oinno oinno issue asé, ere bútore Rohingyar issue yó de asé, sairgán issue re de asé, muúmikkar time or mazé Indonesiaye de asé focus gorí zaibó de ere bútore Rohingyar issue re yó raikké en hoódde. Rohingyar ziyán mamala, yiánor yó de asé Indonesiaye, Rohingya en asé. Indonesia Law University r uggwá professor, íte de asé hoódde ki buli hoilé, Indonesiaye hoódde Palestin de Israelor mamala no, Rohingyar issue re yó de asé focus gorí muúmikká loi zai faribó. Yián de asé Indonesiattú ehón beci zimmadari óiye. Indonesia Musolman dec hísabe Indonesiaye de asé Rohingyar issue yiánor resolving goríbolla ki role kélai faribó, tará de asé uggwá key player hísabe tará de asé actively ham gorí zai faribó, en hoiyóre hoiyé en hoódde. Ehón ziyán news tulá, zibá niki United Nation Human Rights Councilor de asé special envoy asé Bormalla buliyóre, special reporter, zibár nam Miss Yanghee Lee, UN human rights expert to visit Cox's Bazar en hoiyé. UN or de asé zibá special reporter Miss Yanghee Lee íba de asé Bangladecót visit goríbo. Te íba de asé 14 tarikor mazé, January 14 tarikor mazé Thailandot visit goríbo. Kintu de asé January 19 tarikor mazé de asé Bangladecor refugee campot visit goríbo, 19 tarik óite 25 tarik, 5 din Bangladecót visit goríbo. Muúntu aiyér January, February, March or mazé UN Human Rights Councilor de asé zibá niki 40 nomboror boithok solibo, boithok íbar mazé de asé, íbar de asé report ore dibolla buli de asé íbaye, Miss Yanghee Lee ye de asé report ore collection gorér en hoódde. January 14 tarikor mazé íba de asé, January de asé, the special reporter will visit Thailand from January 14 and then travel to Bangladesh on 19 January. Toi íba de asé 19 tarikor mazé Bangladecót aibó de. Toi 40 nomboror de asé UN Human Rights Councilor zibá boithok, íbar mazé de asé report ore dibolla buli de asé, Bormat golibolla buli íbare de asé ezazot no detolla buli, íba to Thailandot de Bangladecót aiyóre report ore luwa forer en hoódde. Toi Bormar loi hoóde añí aijjó de asé engage goríbolla sair, Bormaye kintu hono halotor mazé ezazot no detolla buli, añáttu de asé Thailandot de Bangladec zaiyóre report luwa forer en hoódde. Dhakar mazé de asé 24 tarik January mazé de asé, íba de asé Dhaka hotelor mazé media conference goríyore, press conference goríyore, íba report ore tuli dóribo en hoódde Miss Yanghee Lee ye. Toi Miss Yanghee Lee de asé 2019 March or mazé de asé Human Rights Councilor 40 baror boithok zibá óibo, íbar mazé report ore pec goríbolla buli íba de asé report collection gorér en hoódde. Íbare ze tuáñra Bormaye ezazot no der, íba de asé Thailandot de Bangladec zaiyóre report loiyóre, íba de asé Human Rights Councilor mazé ki goríbo, pec goríbo en hoódde. Ehón ziyán news, toi Londonor de asé, London City Corporationor de asé Aung San Suu Kyi re zibá niki the City of London Corporation's vote in the favors of the revoking Aung San Suu Kyi Honorary Freedom Award. Aung San Suu Kyi re zibá niki Freedom Honorary Award dil, íbare de asé revoke goríbolla buli, íbare cancel goríbolla buli, London de asé corporationor goríyore de asé, mane íbar cancel goríbolla buli, íbare de asé withdraw goríbolla buli, tará de asé vote or mazé de asé bec majority vote loiyóre íbare de asé faisala goijjé en hoódde. Zibá niki London de asé, London Corporation or dase ziba niki mayor asé, Monsur Ali, Monsur Ali ye dase, ibare dase clear goijjé statement nelaire. Bormar mazé Rohingya koumor uore zulum óiye de híinore dase basai no fare de tolla, híinore dase, híinor mazé abas no de de tolla, híinore dase bon gorí no fare de tolla buli Aung San Suu Kyi re dase ze uggwá ibare honorary awarded goijjil, ibare dase remove, ibare removing gora zar, ibare withdraw gora zar, ibare cancel gora zar en hoiye. Bec issá City Corporation or dase, councillor ókkolor dase, bec vote dase, yián faisala gora giyé en hoódde. Toi Ali said, Monsur Ali said, Suu Kyi had failed to speak out and acknowledge that the genocide took place. Genocide ódde, ódde dase Suu Kyi dase abas tuli no fare, nizor dase human activist hísabe. Aró dase London or dase ziba niki City Corporation or dase councillor do aró dase deputy ziba niki, however, deputy chair of the policy and Aung San Suu Kyi re dase award diyore dase City Corporation e golot goijjé en hoiyore dase, yián beci dhoóñr golot faisala goijjil, yiánore dase remove gora zar, yián dase Suu Kyi dase award or layek no, ibare dase award diya za de endilla no, etolla buli Suu Kyi ttu award ibare dase ki gora zar? London dase City Corporation or ze uggwá awarded goijjil, uggwá dase honorary goijjil, ibare dase uggwá dhoóñr enam diya giyé, ibare dase cancel gora zar, ibare dase withdraw gora zar, ibare removing gora zar, iba dase Aung San Suu Kyi bokcíc or layek no, iba dase genocider, iba killer of the Rohingya, iba murder of the Rohingya, iba dase Rohingya koumore nosol hótom karubari dase godmother hísabe dase foriso, etolla buli ibare dase silent mode óiye de yiánolla buli ibare, ibar ze uggwá award ibare dase cancel gora zar en hoiye de. Award ibare cancel gora zar, award ibar layek no iba en hoiye de. Aung San Suu Kyi award or layek no, ibare dase iba furafuri cancel gora zar en hoiye de.